wari sapuna tabiri basingbu taramna oksari lobirasi chanbi laitan themgi hostel dugi thaudo wari asigi ani subtangka matamna sum hokibana college suti loiraduna mahai thongnaraklami sanasu yum hanbagi thoglakpani sayon bana sana thoglakibadu uraduna kauраklami amtangai bikhoba sana chalam badu chap leplaga sayon bada onsilaga kari habigadabno ai kobi babu sayon bana aina haigedori wase yam ikaiba wabudi wani ado haidabadi yadraba kai wano hekta haibiro sombo hanbo uba mikupta nungsiba phawkhre agi thamoina ai nangbu thamoi sengna nungsi sanana aibu nungsi bibagi damaktadi adumu thagchari ado hausikidi ai nungsiba thamba pamjadri warobino ai amuk chesarukige asi hairamlaga sanadu get lomda thokre chingkhaidu sayon bagi manakta changsillaga hanglai kai hairamlage nupisina ado yaraklamne di thajadebu sayon bana yarakte asi nupise atopu nupisinga manadi aduna koidaba yadre mana yadrasu chingkhaina honabiyo ai tadi yawon biraknanuko matam mana lepa leita chatkibana oirare numidangi matamdo study room da mayamdu lairik panarami tanchaduda jenitana asada onsilaklaga hari asa washroom phawbada chaminaruse washroom palakpaduda asa madi thengnakiba oibana masadu nik laurami asana tuminna sum leibaduda jenitana asagi lengjumda pairaga hari washroom chaluse haraga mangaga lekhriduna kaino kai hainingino talle hairo chakpa asa madi washroom si chatti chaningdrabani adubo mama nabina nungai thrui khalaga yaraklami aduga asana hari tandego yare lo chalurase aduga padhalaktradi washroom da le ase haibro asaga jenitaga su washroom da lakami ani duna sum lakpada maningda kanagumba amana inarakpagi sahum phawraklami jenita di kaishu khanjilamdi magi thokpa adumak chali asa khonjel do niglapna jenita dhari jenita ibani gi maningda kanagumba ama inarakpugum tawdro as kai deino he kana inarakturige nangi wakalnu oiramniko jenitana wakalna oiramni hairakpadudadi masa mathanta henjinna khanjila male khanjaraklami asado anidu washroom yauraduna hek change tawbaga mi amana kanna chenkibagi sahum phawraklami asa masadu pakhatpana yadre pakhat hari jenita kananom chenkre ibani gi maning sida agi wakalna nateba aina harise phagi nateba jenitana as nang sidiba ayengese asi haraga jenita do mamai du leitholaga yengbani adubu jenita ga mamai mapa sab chanana masammana ifa phana nupi amagi akiba saktamda lepaga leirambaduda jenita de khangna ima asumna kanna lauramnaga wanthakre jenitana kanna lauramnaga wantharakpaduda asana jenita bo ngakpiraga jenita kaidorage se mipango jenita aina kausi tabrangbo hausikta lepamba masammana ifa phaba akiba nupigi saktamdu mangkre lembina sanaga jenita ga do husu phawhalakte kaido yaurjano kuiri mapani chatkibadi ibani chalaga yengusiro sanana sumine mapani halaktriko yenguse mafam sinaga khara tamnabaga law salusilo tanjaduda makhogi warden du changlakami lembi ga sanagana chatke tawbaga warden du na hanglai lembi sana nabani kai de chatke habano sanana mem asaga jenita ga du washroom chatkibane ado hausik phabu halaktaba adugi kaidobo yaurgena yenguge tawbune mem warden masu masada chingnaba leibana pakhalap tawna hari kayam koirage chatkibade
ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯦꯝ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯦꯝ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯥꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯁꯥꯅ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯥ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯥꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯦ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯁꯤ ꯃꯦꯝ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯁꯦ ꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯦꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯅ ꯑꯇꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯔꯛꯂꯖꯅꯤ ꯐꯠꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯝ ꯑꯁꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯍꯩꯗꯕꯒ ꯎꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯇꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯦꯝ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯦꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯦꯝꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯔꯣই ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯩꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯀꯣ ꯃꯦꯝꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯤ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯁꯨꯁꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯒꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯥꯝꯃꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯣ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯅꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯅ ꯀꯤꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯁꯦ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯇꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯇꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯋꯤꯇꯤꯅ ꯀꯩ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯇꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯦ ꯇꯝꯅꯔꯤꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯦꯗ ꯁ꯭ꯋꯤꯇꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯨꯝ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯦꯝꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯁ꯭ꯋꯤꯇꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯁꯨ ꯖꯦꯅꯤꯇꯥꯗꯣ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯅ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯕꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯩ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯤꯔꯨ ꯀꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯕꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯀꯩ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯩꯃꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯋꯥꯜꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯕꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯗꯅ ꯃꯦꯝ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯕꯦꯝꯃꯒꯗꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯔꯤꯕꯣ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯅ ꯁꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯄꯠꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯇꯛꯄꯕꯨ ꯀꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯛꯄ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯅꯥꯒ ꯕꯦꯝꯃꯒꯁꯨ ꯐꯝꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ
kanna lauraga makut ani na mamai khumnaga leikre sanana khanghaudana khanglaw laurpuda bema masu khangi bemana sana kaidorogi khanglaw laur idubo sanadu mamai aduma khumlaga kina hai bema nangi maningdagi nupidu kanano ai magi saktam du yam kiye bemana ai gi maningdadi kana sulaitana yengoto kana sulaiti sanadu kina makutu tapna haidok yengla hausikta ningamdana yenglam nupi gi saktam du leiramdre sana makok tu koilei leiraga yengla adubo leitre mangkre ngai hakki mamangda leiramba nupi gi akiba saktam du chaupina moi babu hayeng di nongmai singsu oibenina isa amta unaruseba isa do udaba kuire kari walibono su hangnaba hai nanga na saga unadabasi sahi ani ahum helabadu mangairene nangi wakhalse ha moi papungdi isabu ninga moi haiba khangi adunane nongmata isagi nakta satsi haidrido chaubana yare mama nangna bu hairadi loina chume mayam dusu college hanarakpagi dress sense taunarami tanjaduda warden du changlakami lembina mem changbiro kai habiga dabno mem warden ategi na teda ngasaido aina madam da wari sarabani madam na so athubada maibi ama kauraga mafamse yangalaga harakpani wafamse haigena changakpani da memse sanana mem athuba matamda asumna sum tawribagi maram si khangdokpiyo thawai se yam chakna wana leiba male ayuk numidang khaida aigi tung koini inare ngasai da su aigi mitmangdani ningamdana aingonda yengambado wartena ai madam se giri taksinke wafamse pare noisu college halakpagi waramani ngayak pothajaro hoi mem numidangi matamni leimadu magi ka adu da phamlaga wakhal mawol khalami son thangna su asumna hari kaigumba ina mabi kaurga mafamsi yengalabadi haukiba thodok bomba khanglani aigi ijat pum slorani matau karamna wafamsi thaidokani ai kanpham kangke tanjaduda leimagi kada leiriba chair du thok nomlai wakal amada leiramba leimadu makholduda gyan taraklami makhondu kadomdano khanna yenglakbani adubo chair duna thok nomlambadu ubada leima lawai luton satkre nomlamba chair du chap lepkre leimadu sor ama nena tana hondoke tawbaga tanjadu dasu bathroom da ising thadokpagi makhol tarklami ising thadokpagi makhol duda leimadu kina bathroom tamna lai bathroom dagi kitang lapthokna leplaga kanano bathroom da leiribudubo sukum kumlaktabaduda handak mukti kharak kalapna hanglai kanano bathroom da leiribudubo taramba ising makhol da su takidre leimasu tapna changlaklaga bathroom du thong hanglaga yengi kana leibage khana thong hanglaga yenglubadadi kana su mafamduda leiramdre bathroom gi thong adu lonsilaga mai hek leithorakpaga khangaude leimagi ngaksamdu tap lagalaga waldu thamba leimadi nupi dugi saktam du ubada kibana loikre ngaksamda lagat kiba oibana wa machet amata ngangba ngamlamde leima madi makhongdu pidring kaurmi akibagi saktam oirba nupi duna sauna yarakta ngangduna hari namana sana natra aibu minung silaita hatpikiba aigi kari irano nachanupa oktabadugi hakanda lanjadabi aibu aranba tahankiba natra aina namana sabudi kaidaunungda lemna khaktaroi otkini ikut pendri fawu otkini leimagi ngaksam lagalambadu khangtha thadoklami leimadu makut ani duna ngaksamduda nan duna lok kangkhu khuraklami nupidu adumak sauna makhatari nasanu paduna aibu aduk minung silaitana hatkibaduna aigi thawaina ingna chingna lairamlenda kaba ngamdabani ikutsina nasanu pabu hatri fawadi ai lairamlenda kaba ngamlaroi leimadu mara leirubu oibana kari su haiba ngamdana tuminna lepaga leirami
नुपीदु खाकना खाकना नोकलगा मांखी टेबल दा लेरिबा लेमगी फोन दु रिंग थिंगलकलमी फोन गी रिंग अदुदा लेम मसादो इखंग खंगी संगसिलकलगा फोन दु पाइखटलगा कनानो येंगी मचानुपा रोशन गी ओइरंबदुदा पाइखटली फोन दो हेलो रोशन इमा कइदौरमिनो चाक तोपगी सुम पोथारमबनी ओ अदो इमा हंचितो टिकेट कए आई थोलकनी कइनो इबुंगो इमा दो होय माइ कइमता हाइदना टिकेट कक्लिबदी अइना मफमदुदा अदुम लयु हाइबा नत्रा मफम सिदा लाक्लगा नंग खुदोंतिबा थोके हाइब्रा इमा कई खुदोंतिबा थोकदौरिगे अइदि खंगदे हंचितो सोइदना थोलानी बुंगो नंग इमाना हाइरिसे ग्यान ताव नंग हौखिबा थौदोक्तु काउरबा अदु कुइरबो वादुबो हौसिकते इमाना पुथोगा हाइरिसे तंद्रो सिख्रबो माना अइंगोंदा कइदोबो ngamदौरिगे वारिसिगी मथंगी पार्ट ngaimiनसी।